hakin norok Tiprasa rong no mia hohom dodom kai joto no tong thoklai meni nugi makna tamni himle kaisa Bubagra chini bagai chini hamkrani bagai chini constitutional solution no sanainya harmani bagai bo saltam salbri ma che tongoi delewo thangai central ni hapang tongnai rok bai debate khalaye chini Tiprasa ni constitutional solution no sanai tubuka Bubagra chini Tiprasa roni right ni bagai o jaga tongo chini kcham lai bumano tuye tai chini political right chini Tiprasa roni land right chini Tiprasa roni culture identity omono development khlaijangna ni bagai o jaga joto ekot sign khlaijaka tai amo tabuk ongna ni implement ongna ni amo 6 hake at man fano ngi manu hake baksa buksu sungi manu tamni bagai tauni bisingna implement ingthangye nei amo implement ongna ni belaike jora nango tamni himla kaisa department salamna ni department o khage onyo khai je Tiprasa rong bagai simi salamna ni behot jora nango hinki amo joto credit Bubagra ni bagai mamungno Tiprasa rong ni hai ingna nai tongo tabuk Tiprasa rong ni hamkrai ingna ni nai tongo jeng je land right krini bagai jeng forest ni andaro hni jeng montang ro monu khna haike jaga ro forest ok chin Tiprasa rong jaga no nai mani nga ka am land right tabuk jeng o jaga ma kai chini Tiprasa rong ni kagos proper khe jeng manai land allotment khlaijang nai omoni tui kaisa chini Tiprasa ni bagai no chini edisi area o department salamjang nai hake political right nga kai chengna di buni tolao tongima tongo nga kai ngima no 50-50 sung sidmani mano hayake chini Tiprasa rong ni bagai power rui manu hake chini culture hokumu mukumu tai identity chini sinimu chini Tripurani laibuma kacham amoni bagai chairjangnai tai department salamjangnai development khaijangnai hake omono no honjako chini Tiprasa roni constitutional solution hake facebook bakso bukso siang tongnai borno buchaya hinya borok saimiani bagai amdike singlayo je o jago direct funding ni te rangni kunu kok sijagya ni saubro a jagao economic development ni sijak norok nukna amono chini Tiprasa roni orthonetic hake funding te rangni development khanyani sijak hake engimano faini jorawo amoni bisingti inner line permit bo manimano Tiprasa ro hake chini Tiprasa ni bagai thinango economic development engkha kai tebo chini Tiprasa ni bagai naimethang bedek bo department salamjak manu hake jora se mana singlai jeng tabuk chini Tiprasa roni hamkrani bagai thanchana ma tongnai implement ungphano jeng thanchana ma tongnai ekor chain khaipano thanchana ma tongnai amono Bubagra bo omono sawo chini Tiprasa rok amsuk bai tongthogui ingyakho amo suruwachi amo puilasi tebo se dini ingnai chini implement ungpaimema yagulo se tebo tongthongmani fainai ni sawo Bubagra amoni bagina amono naising tongdi tongthokpano amsuk ta khajadi hini sawo Bubagra hingke chung tai joto Tiprasa lukurong no Bubagra ra hambai ma hano chini Tiprasa ni bagai chini Tiprasa hokumumuk muni bagai amsuka hamkrai ni bagai sanai tumani bagai central government ni thani hake tini Bubagra hatai kotoro fainai Tiprasa lukurok bai malanya ni bagai Tiprasa ni manthaino sanai tumani yagulo bukhani tongthongmano phunuglainani bagai bukhani tongthongmano tikhlailani bagai tongthoklainani bagai tei Bubagra sawo je o Tiprasa rong ni ekot sign khlai tumani omo within 6 to 8 month ni bisingno implement khlaijangnai hinui hake Tiprasa lukurok tabungna singlaijak Bubagra no tini hatai kotoro malailainani hinui joto Tiprasa lukurong no hake noro o jago mangphilini bisingo nugui mangkhana kwbangma national media rong no chini Tiprasa central government ba ekot sign khlai tumani news coverage khlaimani hake Tiprasa rok joto no belaike khasrang laija even chini Tripurani wanjui bo songrok bo baksa bukso tongthokjang no baksa borok bollo girikha Bubagra no hake chini Tiprasa ni hokumu mukumu laibuma rok historic kemajak rok amono tabuk chairjangnai tamani himale kaisa kok muitunardi je borokni je dofani identity tongnan ngakai boni history krakna nangnai boni laibuma krakna nangnai boni laibuma cherikari nangnai boni laibuma agini je ksamrok tongmane amono rutugui kari khake sungsarni buskango phunugiri khake tebo krakngu dofa tai nijine habo tongna nangnai hakese dofa sini jago to Bubagra samani mote ngai tabuk bo chung thanchana tongna nangnai je o implement ing tongmani jorao o jorao bo chung thanchangino sing samung khlai tongna nangnai hakemia 2nd March 2024 amo Tiprani bagai
Tiprasa rongni bagui beleke historical movement laibuma swijangnani thangi tongo mo Tiprasa rongni haike tini Bubagra hatai kotoro fainai norok sabo sabo thangnai komeni bisingtike shahorni jong all credit Bubagra no marinai mo tai Central Government Bharat hafangno bo belai ke hambai chini je demand no je Bubagra Tiprasa demand khaimano amono accept khaimani bage amsungno tinin video norok joton kaham tongmadi hambai.